Prova di qualifica numero 2, squalificato. Numero 3, squalificato.